Çölniñ arqasında bir noğay köyü. Evleri çantağan, insan batqan. Qalmağan yürüvi, qalmağan soyu. Şu köydür qalbime ümütler qatqan. Sivaşnıñ ağarıp qatqan tuzları. Sakin balçıqları, batqaq sazları. Böyle güzel sözlerni Şakir Selim Menim bir davam bar, Vatan davası degen şiirinde yaza. Vatan, bu er birimizniñ eñ qıymetli toprağımız. Bugün Tarih izleri programması Qırımnıñ merkezi sayılğan Qurman rayonına yol alacaq. Seyahatçı Evliya Çelebiyniñ on yedinci asırğa ait olğan ikâyelerinde bu yerler aqqında böyle tarif berile, Aynı topraqlar çöl tarafında yerleşip, bağçasız, tereksiz taraflardır. Bu köylerde mal, deve ve at tezeginden furunlarnı yaqqanlar, bereketni ise çöller bergen. Evlerniñ divarları ise topraq, tezek ve piçenden qarıştırıp yapılğan toladan qurulğan. Bu şeyler evlerge qaviylikni qoşqan. İnsanlarğa eñ kerekli olğan suv, afsus ki, bu yerlerde olmağan. Sarıbaş köyünde saqlanılğan quyular da mında olğan. Köy sakinleri ise at yardımınen suvnı köterip, özleri içkenler. Ve elbette, ayvanlarnı da baqqanlar. Büyük Onlar qasabasınıñ manasına keçsek, ondan ziyade evler olğanı munasebetinden böyle ad berilgen. Evelleri Büyük Onlar Taşlın qadılığına kirip, Aqmecitniñ sıñırlarında bulunğan. 1805 senesi aynı bu yerde on doquz qorantada 130 qırımtatarlar ve yedi çingene yaşağan. Arbiy topografik haritasında 1817 senesi şu yer onlar adını taşığan ve mında episi olıp on yedi azbar qayd etilgen. 1842 senesi ise azbarlarnıñ sayısı çoqlaştı ve yigirmi sekizge yetti. On doquzıncı asırnıñ ekinci yarımında 25 ev qayd etilip, 155 insan yaşağan, köylülerniñ çoqusı yernen oğraşqanlar. Sürgünlikten evel mında yaşağan qartlarnıñ sözlerine köre, tarlada arpa-boğday asrağanlar. Tereklerden eskemçek, yani akatsiya öse eken. Köy ealisiniñ ekseriyeti noğaylar sayılğan. Otuzıncı senelerniñ soñunda Balıqlı Ava ve Baydar taraflarından insanlarnı köçürip ketirgenler. Ve Qırımnıñ aynı yerinde pamuqlarnı östürip, birincilerden olğanlar. Ondan ğayrı çölde haşhaş toplap, olarnı satqanlar. Umumen Büyük Onlar 1870 senesi Elevatornaya stantsiyasınıñ quruluvından soñ inkişaf etmege başladı ve demir yolnıñ aldında büyük bir qasaba peyda oldı. Aynı senelerde 93 insan yaşağan. Yigirminci asırnıñ başlarında şu qasabada digirmen öz işini başlay. 1934 senesi Büyük Onlar rayonında dünyağa kelgen qaramanımız İlimdar Ametovdır. Onıñ doğğan köyü saqlanıp qalmağan. Köy ise Qurmandan on beş kilometr uzaqlıqta yerleşip, çölniñ ortasında turğan. İlimdar ağanıñ sözlerine köre, insanlar at arabalarını tapıp, Büyük Onlarğa yol alğanlar. Anda ise çoq tükânlar olğan ve bütün yaqın köylerniñ sakinleri mında kelip, alış-veriş yapqanlar. Yalıboy halqı ise meyvalarnı aşqa bu yerlerde deñiştirgenleri qayd etile. Adetlerine keçsek, Hıdırlez bayramında toplaşıp, qalaqaydan ğayrı yımırtalarnı da pişirip, töpelikten yuvarlatqanlar. Aqşamları qadınlar qave içmege toplanıp, köy yañılıqlarınen paylaşıp, bazı suallerni muzakere etkenler. Ekinci cian cenki vaqtında bu yerden birinci almanlarnı, soñ qırımtatarlarnı sürgün ettiler. 1944 senesi dekabr on dört künü Büyük Onlar Oktâbrskoye adını aldı. 1957 senesi ise şeer şeklinde bir qasaba sayıla. Qobalar bu yerlerde yoq. O, ana bizim neme, köyümizniñ yanında qobalar bar edi, bayırlar. Kenege Seytaq degen nememizde anda bayırlar, terek-merek yoq edi, tek bayırlar bar edi. Anda qobalar bar edi, biz barıp oynay edik anda o qobalarnıñ içinde. Devseyer ketken soñ patronlar, matronlar taşlap ketken edi, biz onı alıp oynay edik, patron öyle. Ha, şunda bar edi qobalar. Balalıqta biz aşıq degen aşıq oynay edik çoqusı. Soñ tüşilik dey ediler, tayaçıqnı nalep nemege qoyalar, çap urasıñ, soñ o tayaqnen bir de urğa, kim çoq kite, o barıp baqa edik. Ve bu hatıralarnı unutmağan vatandaşımızdan biri Enver ağa Ablâzovdır. Vatandaşımız 1929 senesi Yuqarı Qaralezde doğa. Sürgünlik vaqtında Büyük Onlarda toqtap, aş qıdırğanı alâ aqlında. Onar Quranda yüklendik, öbürlerine başqa köylerge yüklendi. Ana yerden köçti, Bağsarayğa keldi. Bağsarayda soñ ana şu tahta kötermeye yaranı qartlarnı, balalarnı alıp yürüñ dediler, alıp gittiler. Öyle bıçıp-bıçıp azırlegenler, a böyle ekinci neme qoyma, polka qoyma, a böyle. Bundan töpede bir talay otura, tüpte bir talay oturıp, şuna öyle bularnı kelip tizip soñ yerden köçtik. Anda keldik. Anda kel, mında kel. Mına bu Büyük Onlarnıñ vokzalı ale bugün közüm ögünde tura vaqıtte. Mına bu şimdi adam oturğan ne, binmeye oturğan plaşatka bar da, a onıñ u başına parovozğa suv qoyğan neme bar edi. Qarşısında da bir neme bar, öksek ana tura da, ale daa tura. A şimdi mından köçtik, Novoalekseyevkağa bardıq. Sürgünlikten soñ Büyük Onlar sakinleriniñ çoqusı Özbekistannıñ Fergana şeerine tüşeler. Qasabada 1955 senesi raketalı uçaqlarnıñ bazası teşkil etile. Bu merkezde 40 polk esaslanıp, birinci künlerden Romaniyağa yahşı ücüm etile. Taqımdan on insan ise Sovet Birliginiñ Qaramanı unvanına nail olğanlar. Şimdi bu yerlerde maşina yarışları keçirile. Enver ağa ise sürgünlikten soñ öz qorantasınen bu köyge qaytıp keldi, çünki o vaqıtlardan berli mında bollıq olğanı qayd etile. Ve köyniñ yaş nesli de bu yerlerni begenip, öz yaşayışını ana Vatanımızda devam eteler. Bizden evel kelgen adamlar bar edi, biz 89, mına babam aytqan kibi, keldik. Doqsanıncı seneler, no, bile qıynalmadıq, Allağa şükür, yahşı. Böyle yerleştik, şeerge qatnap işledik. Ondan soñ bir oğlan, oğlum bar edi, qızım mektepke bara edi, oğlum sadikke bardı. Soñ mına 98-nci yıldan Belli dört sazıv deputat olğan edim mında, Oktâbrskiyde bizde o qadar iç kim olmadı, gde-to bir 17 yıl, 18 yıl. No, cemaatımız yahşı. Bu qasabanıñ eñ qıymetli baylığı sayılğan ilim çoqrağı, evelleri de mında bir mektep olğan. Halqımız Qırımğa qaytqanından soñ, 1993 senesi bu yerde Qırımda birinci milliy mektep açıla. Pek çoq çapqalandı. Ocalar, icadiy gruppa bar edi, ocalar, ana-babalar, milliy aktivistler pek çoq çapqaladılar mektepni açmaq içün. Ana-babalarnıñ emiyeti pek balaban edi, çünki olar ariza yazdılar. Ana-babalarğa pek çoq şey añlatıldı. Mektep qolay bir açılmadı, binası pek eski edi, şu binanı almaq içün de bayağı areket oldı, bina almaq içün, anda çünki kooperativ bar edi, insanlar yaşay edi, onıñ içün, demek, binanı boşatmaq içün bayağı areketler oldı. Soñ, demek, pek balaban tamir işleri keçirildi. Nu, men aytmağa isteyim, tamir işlerinde de Añmasaq olmaz Eskender Memetovnı, rahmet olsun canına, Eskender Memetov pek büyük isse qoştı mında. Если я не ошибаюсь, это где-то в конце сентября только дети сели за парты. И было у нас где-то 500 детей. Ну, ocalar пусть будет где-то 35 было учителей. Велись у нас на учебников еще таких не было на крымско-татарском, но в начальных классах уже что-то было. Там появились предметы в основном на крымско-татарском. 1997 senesi mektepke İsmail Gasprinskiyniñ adı berile. Büyük Onlar mektebimizge hoş keldiñiz! Toprağımda güzel Vatan, serbest, coşqun kezemiz. Bizler içün közyaş oldı Ana-Vatan yurtumız. Şimdi qalpke nurlar toldı, parıldasın yurtumız. Bir kün ola, küneş doğar yeşil Qırım üstüne, Yarıq kirer horluq çekken milletimiz közüne. Yaşasın dep güller saçtıq, tañ atqanda gülleyler, Bütün dünya üzerinde seniñ adnı söyleyler. El köterip dua oquy qırımtatar balası, Derdimizge derman olsun yeşil Qırım avası. Sredi morey есть земля, Это родина моя. Там красивы берега, горы, степи и луга Населяли землю ту тавры, скифы и сарматы. А сегодня здесь живут русские, болгары, греки и армяне. И, конечно же, друзья, крымские татары. А теперь признаюсь я, Крым, вот родина моя. Здесь мой дом, моя семья, место, где родилась я. Пес любимый за окном и качели под дубком, дедушка с барашками, бабушка с ромашками, Ромчик в шортах и с мячом, Петька звонким голоском. Здесь родилась, здесь живу, здесь я вырасти хочу. Пусть помогут мне друзья, чтоб сбылась мечта моя. Sevem seni, güzel Qırım, tabiatıñ pek dülber. Yüksek dağlar, yeşil bağlar, eski şeer ve köyler. Bağçalarıñ meyva tolu, alma ve armut, nomay. Çölniñ bereketi boldur, cıva, arpa, boğday. Yurtıma güzellik qoşa Qara deñiz suvları. Asret çeke arzı qıznı sıpay küneş nurları. Qırım menim Vatanım, acayip ana yurtum. Bay dağları, tarlaları, altın boğday çölleri, Bu acayip Vatanımda halqım yaşay çoq mında, Quvanç tolğan Qırımda qoqup güle yarım ada. Deñizlerde boranı bar, menim evde neler bar? Deñizlerde boranı bar, menim evde neler bar? Çıq qayıqçı küregine, meni beklegenler bar. Çıq qayıqçı küregine, meni beklegenler bar. Devamında mektepni tamir etmege çareslerini tapmadılar. Biz çoq yerlerge barıp, barmağan yerimiz qalmadı. Lâkin 200, 2006 senesi Türkiye tarafından böyle bir proyekt oldı ve o proyekt boyunca bizim mektebimiz tamirler arasına kirdi. Şimdiki siz körgen şekili mektepniñ, bu Türkiye yardımınen yapılğan tamir işleri. Afsus ki, mektepte sportzal ve tedbirler keçirüv odası yetişmey. Eñ müimi, Vatanımız içün kerekli, vatanperver insanlarnı yetiştirip çıqaralar. Mektepniñ esas vazifesi ana tilimizni saqlap, kelecek nesilge urf-adetlerimizni ögretmektir. Büyük Onlar milliy mektebinden soñ ana toprağımızda diger qırımtatar mektepleri de açılğan. Birisi künü, mına beşinci mart künü biz, meni teklif ettiler Nesil ansambliniñ beş yıllığına. Bu Nesil ansambliniñ reberi bu bizim mezunımız, Ernest Prtıh, bu bizim mezunımız. Mına bu bizim neticemiz. Mına men bu kontsertte oturğan soñ, Öyle bir fikirler peyda oldı, demek, aqiqattan da bizni terbiyalağan. Men em ayttım ana-babalarğa, anda pek çoq ana-babalar bar edi, men ayttım, mına bu mezun, bu siziñ reberiñiz, bu 25 yıldan soñ milliy mektepniñ isbatı. Biz ana-babalarğa bergen sözümizni tuttıq. Ne içün? Çünki mına böyle reberni terbiyeledik ve bu reber böyle ösip çıqtı. O endi özüniñ talebelerine şu milliy ruhta, ana tilinde, milliy urf-adetlerinen terbiyelep başladı. Mına bu esas, demek, ğaye, mektepniñ ğayesiniñ, ğayeniñ ğalebesi. Bizim mezunlarımız çoq, böyle şimdi böyle mezunlar, meselâ, aytayıq, Ernestten ğayrı Asan Hayredinov bizde belli endi. Qırım boyunca milletimizniñ arasında Zarema Paday belli, soñ mına Şefiqa Tatarisova şimdi qırımtatar teatrinde çalışa. Şu qırımtatar tatar teatrinde daa çalışa Elmaz bizim oyuncımız, oyuncı qızımız Bekirova. Çoq, pek çoq yırcılar. Yırcılardan da ğayrı, mına, men belesem, pek çoq mına çalışalar. Birevleri, asıl mektepniñ esas ğayesi tek qırımtatar tili ocası olmaycaq. Er kes belledi, biz ocalarnı azırlaycamız. Yoq, ğaye öyle degil edi. Ğaye yaşayışta adamlar, insanlar, mütehassısler azırlemek, olar yaşasınlar. Umumiy, er kes yaşağan kibi. Em ekimler oldı, emşireler oldı. Em işçiler oldı, em askerciler oldı, çeşit türlü zenaatlarda insanlar şimdi bar bizde, çalışalar. Özümizniñ mektebimizge bir on beş tane, on beşke yaqın mezunımız qaytıp keldi. Qasabanıñ daa bir sesli bülbüli, halqımıznıñ sevimli yırcısına aylanğan Raziye Seytablayevadır. Köyniñ daa bir qıymetli yadikârlıqlarından birisi, camidir. Allahnıñ evi 1994 senesi Türkiye mütehassısları tarafından quruldı, lâkin tüzeltme-tamir işleri alâ da alıp barıla. Birinci, 94-nci, 95-nci seneleri cami qurulğan vaqıtta beş, altı, yedi adam kele edi namazlarğa. Mana bugün baqqanda, mana bu senege kelgende, endi mana arası keçti, o 25, 30 yıl arası keçti. Camimiz endi lafı doğrusı aytsam, cuma künleri cemaat endi zorğa sığa caminiñ içinde, o qadar adam kele cuma namazlarına. Ebet, bayram namazlarında, cuma namazlarında künde beş kere ezan oqula, Allağa çoq şükürler olsun. Beş sefer cemaat, çeşit, sabah bir cemaat ola, üylede başqa cemaat, aqşam, ekindi namazlarına, yatsı namazlarına eñ azı 30 adamdan az olmay, eñ azı böyle künleri. Amma cuma künleri cami tolup kite. Allağa çoq şükürler olsun, dinimizge, milletimiz de dinimizge pek yaqın oldı, dinimizni kütemiz. Orazalarımıznı tutamız. Oraza bayramlarımıznı, Qurban bayralarımıznı keçiremiz bu yerde camide. Cemaat pek çoq ola. Bayram künleri bu yerde caminiñ tışarısına palaslar töşep ele eñ azı 600-700 adam ola, eñ azı, a to biñlerden ziyade. Ratlıq künleri yaş neslimiz içün diniy dersler alıp barıla. Aynı camide yaş kelin-kiyevler içün nikâh odası da bardır. Mefta yumağa oda yapıldı. Abdesthanesi bar, pek güzel, yahşı abdesthanasın yapıla. Kim de imam olıp kelse, odalar yapıldı imam içün. Eki oda yapıldı imam oturmaq içün, qorantasınen, meselen, kelip bir yerde cami içine oturmağa. Nu, bütün usloviyler, Allağa çoq şükürler olsun, özümizniñ, naz aytayıq, özlerimiz yapamız onı. Soñ bu yerde türk ocaları keldiler bizge, çoqusını olar, osnovasını olar keçirdiler, ne içün degende, bu yerde beş-altı oca olğan edi bu yerde türk ocalarından, üçer, beşer yıl olğan ediler olar. Mana ahırgı oca, ocamız da bizde Hikmet oca bar edi. Ondan soñ Kudret oca keldi. Olar da çoq özü, rusça nasıl aytayım, vklad svoy vnesli. Bala da oquta edik. Şunı endi yaşlar da, Allağa çoq şükürler olsun, epsiler, çoqsuları Quran da oquylar, namazğa da, namazlarını da qılalar, orazalarını da tutalar. Allağa çoq şükürler olsun, Allağa yaqın oldıq. Em Alla Taalâ rızqımlazın, er, er adamnıñ rızqını bere. Caminiñ aldında ösken yeşilliklerni, çeçeklerni Üsein ağamız baqa. Bu tereklerni ise caminiñ açıluvında bizim qartlarımız oturtqanlar. Şimdi ise o insanlarnıñ çoqusı vefat etti, amma olarnıñ yapqan işleri tarihte qala. Merkezde olsañız, sürgünlik hatırasına bağışlanğan abideni köre bilesiñiz. Er yılı on sekizinci mayıs künü bu yerde halqımız toplanıp, hatıra künlerini keçireler. Sen olmasañ, aziz halqım, kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmasañ, bülbül qonmaz qalem tutqan qoluma, Sen olmasañ, kim parçalar yüregimniñ buzların, Sen olmasañ, üşürüm men, buzlarım, Sen olmasañ, yolda izde qaltırarım. Sızlarım. Bu qasabanıñ er bir insanı içün bizim tarihiy vaqialarımız ulu bir kündir. Er yıl Bayraq kününde maşinalar mavı bayraqlarımıznen qasaba yolları boyu aylanıp çıqalar. Umumen şimdi beş biñden ziyade qırımtatarlar bu yerlerde yaşaylar. Bu yerniñ unutılmaz qaramanlarından birisi, 1916 senesi Büyük Onlar qasabasında dünyağa kelgen Abduramanov Üzeirdir. Bu insan Ulu Vatan cenkinde köstergen cesürligi içün Sovet Birliginiñ Qaramanı unvanını ala. Demir yoldan keçseñiz, Alabaş Qoñrat köyüne kelesiñiz. 1805 senesi köyde on doquz azbar qayd etile. Köy sakinleri Yekaterina vaqtında bütünley Türkiyege icret eteler. 1842 senesi köyde tek beş azbar qala. Köyde o zaman tek bizim qırımtatar halqı yaşağan ve mına Alabaş köyünde yedi dane çingene qorandası bar eken. Qırımtatar çingenelerinden Salaçıq köyünden, Bağçasaray rayonı. Öyle köyde yaşağan, eskiden qalğan ruslar ayttı bunı. Bu Alabaş köyü, köyün ruslar Alabaş demeyler, olar aytalar Rus Biyük. Vot Büyük Onların Büyük Onlar deyler, a Alabaş köyün Rus Biyük deyler. Olar endi de olar da ölüp bittiler, bilgenler. Pek çoq olardan sorağan edik. Ana, köyde birinci parnen işlegen Degirmen yasalğan. Tap 34 senesi. Olar onen pek maqtana ediler, bizim köyde böyle ne bar edi dep. Çoqusı olarda terekler, meva terekleri olmağan köyde, çünki suv qıt olğan köyde. Ogorod yapqanlar, ogorod, öyle bağçalar, ne, bağçevıye kulturı, qavun, qarpız, qabaqlar öyle. Naciyetta aynı köyniñ mektebinde oca olıp çalışqanda, tamırları Alabaş Qoñuratlı olğan insanlarnı rast ketirdi. Pek dülber sözler ayta ediler köy aqqında. Mına, közüm ögünde bu rahmetli Sait ağa bir kün men mektepten qaytam, çamur, yağmur yava, yollar yoq, öyle bir tüşünce daldam, rastkeldi yolda maña, o noğay şivesinde laf ete edi, men öyle aytıp olamam, pek dülber, tatlı laf ete edi. Naciye, ne öyle muñayıp kelesiñ? Hayırlım? Men ayttım, Hayırlı, Sait ağa. Bir baqsañız, bu ortalıqnıñ çamurından nasıl keçecegiñni bilmeysiñ. Ne zaman bola yollar olur? Anda çıqa edik, temiz yollarda cüre edik. Soñ o meni toqtattı, dedi, Naciye, avası da bir yaramay edi, yağmurlı. Naciye, baq bu dülber kökke, baq bu tereklerniñ yapraqlarına, yeşilligine, baq bu topraqqa, o, onı, oğa basma bolmay, o pamuçıqtayın, pamuq üstüne basqan kibi basmaq kerek. Öyle dülber sözler taptı. Men başqa köznen baqtım ortalıqqa, o aytqan soñ. Maña da öyle dülber köründi. Çünki özüniñ köyü aqqında aytsa, er zaman közleri yaşlana edi. Ne dayın olar açlıq yıllarında doğğan o adam, ebet, açlıq körgen, ne dayın boğday ne danelerini cıyğan, i maña bir şiir de aytqan edi, Ömür başlay az bir şiyden, ötmek boğday danesinden. Söz başlay ariflerden, ayat ana sözünden, dep maña, men onıñ balalarnen de, talebelernen de ögrengen edim. Şimdi ise bu yer büyük köydir, camisi ve qıymetli abideleri de bar. Bir kün ögüne qoydılar ketirip, on sekiz mayıs künü saat onda başlaycaq edi, ne, onı açmaq kerek edik. Azırlendik. mektep balalarınen, ocalarınen. Saba erte bir rus adamı qapıma kelip, Naciye oca, menim köyde er kes Naciye ocapçe dey, menim babam adınen aytmay ediler, Naciye Serverovna demey edi birev. Öyle alıştırdıq, Naciye ocapçe, ruslar da episi, Naciye ocapçe, kamen svalili, dedi, saba erte. Kim yapqanın biz bilmeyik, belkim balalar yaptılar, belkim, bilmeyim. Aman, o zaman telefonlar yoq, Mustafa ağa çapıp barıp, o tez-tez bir daa tsement, şiy ketirip, raboçiylernen bir daa yerine tiklep qoydılar. Açtıq baştaşın, pek dülber keçti. Mektepte talebeler içün ana tili derslerimiz berile. Kökni öper dağları, şeker, şerbet bağları, yem-yeşil ormanları, budır menim Vatanım. Alabaş mektebiniñ talebeleri tarihımıznı ögrenip, sürgünlik haritasını yaptılar. Zera oca öz talebelerine birinci nevbette Vatan sevgisini aşlay. Ebette, şimdi sistema azçıq deñişti. Birinci ve beşinci sınıfta şimdi ders şeklinde keçe. Qalğan sınıflarda vneuroçnaya deyatelnost şeklinde keçe, lâkin pek çoq avesliknen kele balalar. Kimer öyle balalarım bar ki, men beklep bolduram, ne vaqıt bizde qırımtatar tili dersi olacaq dep, öyle istep keleler, öyle soyları da bar. Bu yerde yaşağan halqımız urf-adetlerimizni bilgen, canlandırğan ve öz qaramanlarınen ğururlanğan insanlardır. Yıl-yıldan mında olğan soqaqlarğa bizim belli insanlarımıznıñ adları berile. Misal olaraq qaramanlarımız Alime Abdennanova ve Amethan Sultannıñ adını taşığan soqaqlar da bar. Şimdi mezkür köy Amurskoye adını taşıy ve mında üç biñge yaqın halqımız yaşay. İbraim Seytablanıñ şiirinde halqımızğa böyle muracaat ola, Pek meşur dünyada talapkâr Qırım halqı. Bu halqnıñ evi mında, toprağım onıñ aqqı. Halqıma elâl olsun menim bereketim, Aç, Mevlâm, bahtlı yoluñ, ber oña küç-qudretiñ. Arekette bereket degenleri kibi, bu köyniñ sakinleri elbet de bereketli yerlerde yaşaylar. Ve şimdi halqımız ögge inkişaf ete. Keliñiz öz tarihiy yerlerimizni bilip, kelecekke adım atayıq.